Nung chaya nung ya khe ye jati ni khe ye toboi sa khe jamo. Khe abo nung no nai ye kosto sasti khe pho nuh ja ha. Khe abo dei khe ong jam baoh ye nung ta tong sti, nang mi khe buskang wo nini saohslái yo chung rao borao baihkhlai ye tongnai ha. Khe are ong baoh ye nung chá ye nung ye se kaham khe tong ja sti. Khe are ong mi nung tini je thoi nu, khnaih je thoi nu, ong tongmo somoi rao wo bsa issue ktor no tui ye, nung tongphi yama le nini baoh panda pho birat khe ye kosto khe ye nuh na. Khe nung le bekhe choung, khe abo bini loge, nini loge wo, nini bsa tui pho no pa, bsa rao dugli ri mi, nahai youhsong dugli ri mi, abo dei khe pa, Boramoti. 23, 22. Koi sara di. Kau bahcha nang ya. Ai kau le re se. Kau bu san ring ya, kau brouh bung ya, lam brouh bung ya. Ong ba ye nrao khnanai rao se bchi di. Dugu kosto pho nrao maipai ha. Houhgra se no tongphi si ya no. Houhgra zagra mma mpha ongnai mthaohmo dei no Ujjwal no tongphi si ya no. Bung mai chaya nung ya khe ye, 16 July sing yo bung bini nouh wo tong ou. Khe chini houhgra rao no chung no bono pho no bung siri ya, bung sahung choung ye, point ketham no bung tui ye, hunger strike khe ye bung mai chaya ye tong mi. Abo ni point ketham khe tma tma hing khe, AAY scheme, agreement ni mote yo nougkha borsi noi maipai ye, nougkha borsi noi mairung mangna chári pai khe, joto AAY ni scheme ni dei khe mairung mai ma. Abo se Asapara, Naisingpara, Khahamthaipara, khe bo Kalaloga, akhe Khasnampara, brao khe mai ya khe ong tong ba wo. Abo no tui ye bung khasa ha, chung joto phailai ye joto bahala onglai tongmo wo, government ba chung no ba tma khe song phi, ada no khe ri phi ou, ada no khe ri phi ya khe ye, chung no are khe ye, wang tui khe khemo le bo thoi ya, ong ba ye, chung joto government thing yo equal treatment mai nai bo panda wo, ang le bo le khatung se hing sa ou. Khe tre mungha khe nouhthai taoh wo chung no ri tong ou, 30 foot by 40 foot. Khe bo 30 foot by 40 foot maimo bai le chung brao ya thang ya. Government rao nokha borsi ni pai khe ma chaya ma nung ya khe ye, ma bipodo klái ye sungha pho, rtuh tai cháthai pho kroi, chini resettlement zaga bo pah ha, private ni ha, government ni ha, chom thing ye tongmo. Sungha zaga pho pa sengthai kroi ong ba wo. Huhba haba khe chánai dong ha, bagan bokcha khe chánaima dong ha. Abo dei khe ye chá ye drao ma bo panda wo agricultural land hing ye chini houhgra rao agreement khe saimo ni mote yo government rao tini chung ye ma pho abo ni bo panda wo samo kroi omo. Khe tre mungthamma khe je taoh wo chung nouhthai plot maimo 30 foot by 40 foot ma, abo no chini mmung wo khe jang jani mmung khe document, sorkari registration khe ri ni ong sou hingmo ma bung choung ou. Ma mi khe document khe ong sing khe government ni facility jate ja bank de ong sou tma tma lanma pho no mai ya omo khui ye. Nang pho chini msu bsa bora rasing bo panda wo pho bo chini zaga ongmo proman khe ong sing khe khokching ma maimo lama bangma tong mi hing ye bono pho government rao nai registration khe ye ri ni ong sou hingmo no tui ye se bung bini soi sa wo chung, houhgra zagra tre, lugo proja bini mma mpha, bini mma mpha ta phu phu bsa tui keha pho si ya man se, keha no pho bung sung ya, keha no pho no bung sa ya man se, bung ni je tong. Abo no tongmo no nuh ye chini houhgra rao bung sahung tong ye thoi phi thanng ban dong ye nougkha salka ma wo khe boro wo bazar se, Asapara bazar se bo tui bilai ha. Joto no bung no khatung sung nuh khe joto no phai ye naisa no tongphai ou. Are phi pho boro government bai chung boro correspondence khelai ye, memorandum joto ja chung bono soilai ye rilai tong ou. Khe DM Kanchanpur no pho no chung bo ni kauma no sa ha, jugajug khe lai ha. Khe bo bung hunger strike khemo ni skang wo chung Chief Minister bai pho no chung malai ha. Abo dei khe ye food ni director bai pho no malai ha. Khe governor bai pho no chung malai ha khe salai paimo kau rao pho no tong ou. Khe abo dei khe chini SDM Kanchanpur bai chung kauma salai ha, bung khe tini yo khe higher authority yo bung lekha soi ye hoihkhlai ha, bo chung demand point jate ja chung soimo no higher authority rao kchu khe rao nai ye zai khe ong thou, ar hing ye hingmo ni baoh wo bai. Khe bung bura sahongchouh, borsi 77 ongnai, sahongchouh boro hunger strike khe tongmo baoh ye bini sorir nari bini panda pho nosto ong ruh ong ruh khe ye ongmo bai. Khe government je chung no request khe khe ha manoi ba, are ong bai government je chung no request khemo no chung nai ye, chung abo no chung asa ye, jepho chini baoh panda wo buskang wo solution tongma no. Taoh bo chini achu bung demand point ketham no tui bung mai che tongmo. Abo ni khe tei joto suh demand point chini thing tongmo rao pho Government of Tripura rao haba la ye, central government no sa ye, chini baoh panda kaham suh phai no hing asamo bai. Tini chung government ni kau la ye no, boro tini hor wo chung 21 tarik July 2025 tini hor wo no chung withdraw ha, withdraw ha, bo no pho no request khe ha, bo no pho no chung kabau ha, bo pho no mani ha, nrao houhgra zagra joto no abo khe saja ha ba, ma khe ja mai sini hing no bo pho no mani ha ong baoh ye, tini chung bo no chini o treatment khe nai kma kma bo chini samo, bo Anando Bazar ni police rao, OC rao bahchapai tong ou, borao bai khe salai ye no, borao bo chini bo hunger strike tongnaiha no hospital wo hoih nai. Khe Government of Tripura no chung samchu ou, tini chung Government of Tripura no chung khathoi ye asa ye se, tini o bung sahongchouh andolon khemo hing pho, tini chung sorkari no chung samchu ou, tre brouh bung bai pala chouh ye, bung bai pala andolon khe ni hing ye, gbangma taoh wo volunteer pai tong chini brouh. Are pho no chung je houhgra ni mote yo chung government bai je chung salaimo mote government no khathoi ye, tini chung bo withdraw khe ha, chung bo no kabau ha. Are pho Government of Tripura se jodi salaimo dei khe ye, buskang wo haba lamo kroi, chini baoh panda drao nai kroi, thanng nai kroi ongmo jodi tong ye, hei hei khe se jodi ong tongnamo sing khe, chung no tre juda state democracy ni under wo, Government of India ni against wo ong ya mani Government of India ni attention mainai baoh panda pho chung le, buskang pho tre state juda pho ma la nai se, hing ye ma sa ou, are ong ba Government of Tripura no uaingsouh ye, tini chung Government of Tripura no khathoi ye chung bo withdraw mo dei no, sorkari pho tini khnai do ye, je do mai chung do ye, tini bo AAY scheme no joto no ri ni ongma, akhe chung agricultural land pho ha dei khe jodi ri mai ya sing khe, poicha dei khe ri di, nouhboi yo 25 lakh chung saimo, abo no pho government ri ni ong thou. Abo no khe jang jang chung tongmo tre tre nouhthai rao no pho no registration khe ye, abo khe tre joto suh demand boro sasing yama chung Chief Minister no, Governor no, chung ri toimo, Chief Secretary no ri toimo point no pho, dai di do ye fulfill khe ni ong thou hing ye, kabau phi jang se.